بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا الأمين. وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. ХӀай ийман диллина берш, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала, боккъала а корта бахош болу хӀума, тӀаккха азартный играш, азартный ловзарш а, ансабаш а, тӀаккха азламаш а, цӀунаш а, наха кхаж тосуш а лелош хилла болу, тӀаккха и цамцанаш а, رجس من عمل الشيطان, иза боьхалла ю шуна шайтӀан Ӏамалах, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. فاجتنبوه, гена довлашний церах. Оцу хӀуманах гена довлашний, оцу боьхаллонах гена довлашний. لعلكم تفلحون. Шу церах гена довлахь, тӀаккха шу декъала хир долуш. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху аятангахь билгалдина вайна, муьлхха корта бахош йолу хӀума, иза хьарам хилар. Иза хьарам хилар, иза боьхалла хилар, и нажас хилар, иза шайтӀан белхашах хӀума хилар а. ТӀаккха лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала иза хьарам хилар вайна билгалдеш а, иза хьарам ду аьлла а ца Ӏаш, муххале а цунах гена довлашний шу боху. Шу цунах гена довлашний. ХӀунда аьлча шу цунна герга даха, цунна гергахь, шу цунна чу эгар долун дела. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь, и гена довлар алар царна, цунна юххе а цхьаьна ма гӀолашний боху, и хьарам хилар, и чӀогӀа хьарам хилар вайна билгалдеш. ТӀаккха тахана хӀокху аятанах вайна билгалдолу, иштта вай къоман юкъахь ала мегар ду, дукха хьолехь дан хьо ша долу дуьнен тӀехь лелаш хӀуманаш ду уьш, амма хьан къоман юкъахь иштта цхьа лазам хилча, чӀогӀа дог лозу-кх хьан. Цундела, вай кегийрхошна къаьстина насихьат деш, царна, оцунах хьехаман ала лууш дош дара иза. Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна билгалдина хилча, и мел хьарам ду, иза мел боьхалла ю. ТӀаккха цунах хьадолуш долу зенаш вайна ма-хаъара, даккхий зенаш ду, оцу хӀуманах ларбаларе, тӀеберза ала цаьрга. И хӀуманаш Ӏаддита аларе, тӀаккха насихьат дара вай цаьрга. Иштта вайна ма-хаъара, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина вайна муьлхха а корта бахош йолу хӀума, муьлхха а корта бахош йолу хӀума. Иза хьарам хилар. Иза хьарам хилар, тӀаккха и дуккха а йолчо, и корта бахош балахь а, кӀеззиг ерг цхьаьна цунах хьарам хилар. ТӀаккха тахана и наркотикаш царна дерг вай кегийрхошна юкъахь даьржина долу хӀума. Хуьлийла иза, буц озар. Хуьлийла иза тайп-тайпана молханаш мийлар. Масане хи уьш тайп-тайпана дуккха а дуьйхьна, и наркотикаш вайн кегийрхошна юкъахь яьржина. Иза доккха зе ду иза. Боккъала а доккха зе ду иза, бусулба нехан кегийрхошна. ТӀаккха цундела вай бусулба вежарий церах ларбаларе сатуьйсуш, уьш ша и лелош берш юхабовларе сатуьйсуш, хьалха дан лаьара вайна иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна Къуръан чохь билгалдина дерг иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вай дуьххьара дешна долу аятехь вайна билгалдера АллахӀ Ӏазза ва Джалла муьлхха корта бахош йолу хӀума иза хьарам хилар, иза шайтӀан белхашах хилар, иштта иза, тӀаккха, боьха Ӏамалах хилар, цунах гена довла аьлла вайга. ТӀаккха иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла иза билгалдечу хенахь боху, шайтӀан лаьаш дерг хӀун ду дуьйцучу хенахь, إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Баккъала шайтӀана лууш дерг хӀун ду? Иза шуна юкъахь мостагӀалла, хьагӀ яржа лаьа цунна. في الخمر والميسر. И корта бахош йолу хӀуманаш шуна юкъахь яржаярца, шу оцу хӀуманашна чу эгадарца. Иштта, тӀаккха хӀоцунах и нехан азартный хуьлуш долу играш, масалан, уьш АллахӀ хьахаварх дӀаберзош болу хӀуманаш царна юкъахь мостагӀалла даржо Ӏалашо ю, шайтӀан деш дерг ду иза, иштта царна юкъахь хьагӀ яржар а ду. ТӀаккха иштта шу АллахӀ хьахаварх юхатоха а лаьа оцу шайтӀан балех сийлахь волчу АллахӀ Дала, ламазах шу юхатоха а лаьа цунна. АллахӀа боху: «فهل أنتم منتهون؟ فهل أنتم منتهون؟» Шу оцунах юха ца довлу тӀаккха? Аша кхачам ца бо цунах, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. И шуна билггала, оцу шайтӀано шуна юкъахь мостагӀалла цо даржош хилча оцу боьхаллица, шуна юкъахь хьагӀнаш яржош хилча оцу боьхаллица, шу цунах юха ца довлу тӀаккха, боху-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала. АллахӀана жоп дала ца деза вай тӀаккха? АллахӀа хьоьга бохуш хилча, ала ца деза вай: «Интахайна, интахайна, оха Ӏаддитина хьуна иза, я АллахӀ», аьлла, юхавала везаш ву бусалба стаг. ТӀаккха иза баккъалла цхьа жимма ша АллахӀах тешаш ву, АллахӀца ийман диллина ву бохуш иза лелаш валахь. ТӀаккха иштта цхьа стаг веана хилла аьлла хьахдо-кх Йемен агӀора, Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо пайхамаре хаьттина хилла-кх цо, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш болчу меттехь хилла долу цхьана маларах лаьцна. ХӀоцунах, оцу хьаьжкӀах доккхуш хилла долу малар хилла иза, царна юкъахь даьржина, ал-мизр олуш. ТӀаккха цо и хаьттинчу хенахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина цуьнга: «Ава мускирун хӀува?» аьлла. Корта бахош хӀума юй иза аьлла. Ю аьлла цо. И аьллачу хенахь тӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Куллу мускирин хьарамун». Муьлхха корта бахош йолу хӀума, и хьарам ю хьуна. Баккъалла АллахӀ Ӏазза ва Джалла, АллахӀ Ӏазза ва Джалла чӀагӀо йина хьуна аьлла цо. Корта бахош йолу хӀума мел хилла волу стага, «ан яскъияху мин тӀинатил хабал», аьлла. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна и тӀинатул хабал олуш йолу, оцу и боьхалла цунна малор ю аьлла. ТӀаккха цигахь болуш хилла болу сахьабаша хаьттина-кх цуьнга: «Я РасулаллахӀ, ва ма тӀинатул хабал?» аьлла. ХӀун ю и тӀинатул хабал бохуш? Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ӏаркъу ахӀлин нар», аьлла. Я кхечу риваятехь ма-аллара: «Ӏусарату ахӀлин нар», аьлла. ЖоьжагӀатан охӀлан хьацар ду иза аьлла. Я жоьжагӀатан охӀланах хьайолуш йолу и цӀун ю иза аьлла. Къаркъа молуш волу, я муьлхха корта бахош йолу хӀума молуш верг, и лелош верг, АллахӀ Ӏазза ва Джалла чӀагӀо йина аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоьжагӀатехь цаьрга, оцу жоьжагӀатан охӀлана и боьха церах хьайолуш йолу и цӀун царна малор ю аьлла. ТӀаккха и оццул и боьхалла, оцу и боьхалла шаьш Ӏовша езар йолуш хилча, нагахь санна цу хӀуманна тӀера юха ца бовлахь, ойла еш хӀума дара иза бусалба стаг. Ойла еш дара иза бусалба стаг. Тахана муьлхха цхьа хьо, хьан дагана ца езаш йолу хӀума хьо хьайна ма хуьлу цунах гена вала хьожа, кхидӀа цхьа хьуна хӀоцунах боьха хеташ йолу хӀума. Ахь ойла ехьа, нагахь санна хьо, масалан, наркотикаш лелош верг хуьлийла хьо, я корта бахош волу хӀума лелош верг хуьлийла хьо. Хьо и лелош волуш, хьо велча, тоба ца деш, хьо оцу тӀехь висахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьоьга Ӏовшийдар долуш долу Ӏазап. ТӀаккха и боьхалла хьоьга Ӏовшийдар йолуш йолу оцу жоьжагӀатан охӀланах церах йолуш хилла йолу. Иштта, тӀаккха хӀара хьадис Бухари, хьадис Сахьихь Муслим чохь деана хьадис ду иза. ТӀаккха иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь аьлла, кхоъ ву аьлла цо: «Ла янзуруллаху Ӏазза ва Джалла илайхим йовмал къияма». Къематдийнахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла цаьрга хьожур воцуш. Иза мила ву? «Ал-Ӏакъу ли валидайхи». Шен деца, ли валидайхи, шен деца, ненца вон хилла волу кӀант а церах цхьаъ ву, АллахӀ шега къематдийнахь дӀахьожур воцучарах. «Вал маръатул мутараджжила». Иштта стегаршах тарлуш йолу зуда ю, «Вад-дайюс», аьлла цо. «Вад-дайюс», иза, тӀаккха дайюса, шегахь цхьа гӀират йоцуш волу стаг ву-кх иза. Иштта Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ва саласатун ла ядхулунал джанна». Иштта кхо стаг ву хьуна ялсамане гӀур воцуш волу аьлла. Уьш муьлхарг вара хьуна аьлча, иза хӀара кхечу риваятангахь деана ма-хиллара: «Ал-Ӏакъу ли валидайхи», кхул хьалхара ма-дарра, шен деца-ненца вон хилла волларг, «вал мудмину Ӏалал хамри», корта бахош йолу хӀуманна тӀехь даиман хилла волу стаг, яъни и оцу хӀуманна тӀехь велла волу стаг ву-кх иза къаьстина. ТӀаккха иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина вайна. И корта бахош йолу хӀуманна тӀехь, масалан, тахана вай динехь, вайна ма-хаъара, муьлхха корта бахош йолу хӀума, иза даккхий къиношах къа ду-кх иза. ТӀаккха, масалан, оцу хӀуманах тоба ца деш велла волу стага, иза Дала шена къинхетам бина, нагахь санна и тавхьид тӀехь хилла, АллахӀ цхьаъ веш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла шена тӀедиллина хилла Ӏибадаташ кхочушдеш хилла а волуш, иза веллехь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна гечдан йиш йолуш ду. Гечдийр долуш ду цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шен лаахь цуьнга Ӏазап Ӏовшийтина, я цуьнга Ӏазап ца Ӏовшийча а гечдийр долуш ду, шен лаахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Амма цхьа хӀума ду, нагахь санна иза Дала шена тӀедиллина долу, динехь ца дича ца долуш долу хӀуманаш, иза и малар бахьана долуш, я и корта бахош йолу хӀуманаш бахьана долуш, и наркотикаш бахьана долуш, Масала, ламаз деш вац, кхин дукха хьолехь вайна ма хаъара, наркотикаш лелош волу стаг, иза даккхий къинойх ша къадаллахь, ламаз деш ца хуьлу и стаг. Амма ламаз ца дар, ламаз Ӏаддитар хӀун ду? Иза керстал ду. Оцу тӀехь пайхамаран асхьабашна юкъахь, царна юкъахь хилаф хилла яц, ламаз дуьтуш волу стаг царна гергахь, иза дин чуьра араваьлла хилла, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара. ТӀаккха цундела, оцунах хьадолуш долу зенашах зе ду иза. Ша аслангахь, масалан, даккхий къиношах къа иза далахь а, и наркотикаш лелар хуьлийла иза, я къаркъа малар хуьлийла иза, корта бахош йолу хӀума. Амма цунах хьадолуш долу зе, иза хӀун ду? Иза даккхий зенаш ду уьш. Масалан, Дала шен тӀедиллина долу ламаз, динехь и Ӏаддича дин чуьра араволу стаг. Иза ца доккху цо, масалан. И деш воцучу тӀера аравалахь, цуьнан хьал чӀогӀа тиша хьал хуьлу. ТӀаккха цундела, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, къаьстина оцу боьхаллех хьакхавелла волу стаг, оцу боьхалли тӀехь лаьтташ волу стаг, оцу наркотикаш тӀехь, иза нагахь санна оцу боьхаллех юха ца валахь, цуьнан хьал чӀогӀа тиша хила мега. Иза хӀокху дуьненахь цунна цхьа жимма шайна хетарца хӀокху дуьненан марзо бен яц иза, цунна хета иза. Делахь иза боккъала, иза къаьхьалла ю иза, хӀокху дуьненахь цо Ӏовшаш йолу. ХӀокху дуьненахь Ӏовшаш къаьхьалла ю цо, и бахьана долуш эхартахь даиманна шена декъала хиларра, оцунах гена волуш ву иза. Иза къаьстина чӀогӀа кхераме хьал ду цунна. ТӀаккха иштта и корта бахбар хӀуманаш юьйцучу хенахь Дала Къуръан чохь, хьадисашка, аяташкахь, иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь, оцунна юкъадогӀуш ду муьлхха корта бахош йолу хӀума. ТӀаккха вай ма-аллара, хуьлийла иза узуш йолу буц, масалан, гашиш хуьлийла иза, я хуьлийла иза, цхьа тайп-тайпана догӀуш долу молханаш, хуьлийла иза, ца хаьа суна, дуккха хуьлу-кх тайп-тайпана хӀуманаш хуьлу-кх и корта бахош йолу. И ша ерг оцу юкъайогӀуш ю. И ша ерг корта бахош мел йолу хӀума юкъайогӀуш. Ӏеламнаха оцу тӀехь церан ихтилаф хилла яц, разногласие хилла яц. Муьлхха корта бахош йолу хӀума, иза оцу хамар, Дала Къуръан чохь хьарам йина йолу, Дала Къуръан чохь нажас ю, боьхалла ю аьлла, билгалйина йолу оцу хӀуманна юкъайогӀуш хилар ду иза. Амма цунах хьадолуш долу зенаш вай хьаьвсича, къаьстина оцу наркотикашах эр ду-кх вай, хьадолуш долу зе вай хьаьвсича, уьш боккъалла, даккхий зенаш ду церах. ТӀаккха церах и бахьана, и яржар бахьана вай хьаьвсича, масалан, нахана юкъахь. Нахана юкъахь долу дуьне тӀехь ду и даьржина, амма тахана вай къоман юкъахь хуьлийла иза. Я бусулба нахана юкъахь къаьстина бен дац хӀокху дуьненна агӀонаш тӀехь муьлххачу бусулба нахана юкъахь яржара къаьстина чӀогӀа, даган лазам хуьлу иза. ХӀунда аьлча и керста наха беш болх бу иза. Керста наха беш болу болх бу иза бусулбанех кегийрхой галбахархьама. ТӀаккха бусулбанех кегийрхой ши, церан Дала цунна и белла болу и цӀена кхоллам, тӀаккха цаьргахь йолуш йолу и дика амал, Дала царна елла йолу, и галъяккхархьама цара беш болу болх бу уьш, уьш шайн динах гена баккхархьама. ХӀунда аьлча керста нахана хаьа, вай истори евза царна, бусулбанан истори евза царна. Къаьстина кегийрхой хилла дукха хьолехь хӀара дин дӀакхоьхьуш, хӀара дин даржош хӀокху латтан агӀонаш тӀехь. Цундела шайтӀан омарца цара хьоьгуш къа ду иза. Шайна ма-хуьллу вай кегийрхой галбаха. Шайна ма-хуьллу вай кегийрхой галбаха, хӀунда аьлча уьш оцу кепара хӀуманна уьш чубевлча, церах цхьа а бала пайда боций хаьа царна. Царах цхьа а бала пайда ца хилла ца Ӏаш, муххале а цунах зе дуккха хуьлуш ду бусулба нахана, уггар хьалха шайн чохь болу, шайн гергарчу нахана тӀе дӀаволавелла, шайн дена-ненан тӀе дӀаволавелла, юха цул тӀаьхьа гонахьа мел долуш долу адамна цунах зе хуьлуш ду. Ткъа иза боккъала боккха бала бу иза тахана, вай кегийрхошна тӀеӀоттабелла, вай кегийрхошна юкъахь баьржина болу. ТӀаккха и церах долуш долу и зенаш дерг, я иштта цунах хьадолуш долу зе хӀун ду хьуна аьлча, иза, оцу боьхалло АллахӀ виц волуьйтуш ву царна. Шайн дагахь, масалан, цхьаболу нах шайна цхьа гӀайгӀа тӀееача, бала тӀебеача, шайна тӀера и бала дӀабоккхуш, гӀайгӀа дӀайоккхуш олий, я къаркъа молу цара, я цхьацца йолу наркотикаш лелайо цара. Амма Дала Къуръан чохь вайна билгал ма дина, хьуна тӀееана йолу гӀайгӀа ахь муха дӀаяккха езаш ю, хьуна тӀебеана болу балан тӀехь хьуна тӀебеача хьо муха хила везаш ву. Иза АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху динехь вайна билгал ца деш дитина хӀума дац, бусулба стаг а декъала хир волуш цо иза Дала бохург цо дича. Иштта цо хьарам динарг цо гена довла аьллачунна хьо гена ваьлча, хьо декъала хир волуш. И шадерг АллахӀа вайна билгал дина ду иза. ТӀаккха уггар хьалха Дала Къуръан чу боху: «Ала би зикриллахи татмаиннул къулуб». АллахӀ хьахаварца дегнашна паргӀато ца хуьлу тӀаккха, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Тахана бусулба стагана корта бахош йолу хӀуманца а хила езаш яц даган синтем, иштта хила безаш бац цунна иза. Бусулба стагана, цхьа жимма даг чохь ийман долуш волу бусулба стагана цунна синтем, цунна даган паргӀато АллахӀ хьахаварца, АллахӀан Ӏибадат дарца хила езаш ю иза. Хьайна тӀебеана муьлхха бала балахь а, хьо АллахӀан хьалха дӀа а хӀоьттина, АллахӀе доӀа дарца, хьо АллахӀан хьаставаларца, ахьа Къуръан дешарца, оцу кепара хила езаш ю бусулба стаганна даган синтем. ТӀаккха иштта, цунах оцу зенашах дерг вай хьахийра, масалан, иза, цунах хьадолуш долу зенашах иза деца-ненаца вон хилар. Деца-ненаца, дена-нанна чӀогӀа бале волуш ву и тайпа стаг. ТӀаккха Дала Къуръан чохь, масалан, вайна хаа дезаш ду, Дала Къуръан чохь деца-ненаца дика хилар, шена цхьанна Ӏибадат даран юххе диллина хилча, оццул даздина хилча: «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا». АллахӀ Ӏазза ва Джалла омра дина шуна боху: «ألا تعبدوا إلا إياه», ша воцчунна кхин цхьаннена Ӏибадат ма делашна, «وبالوالدين إحسانا», шайн деца-ненаца дика хилалашна шу боху. «إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف». Уьш шиъ, церан шиннах цхьаъ хьуна гергахь уьш баккхий хилахь, я уьш шиъ хьуна гергахь баккхий хилахь, тӀаккха уьш баккхий хиллачу хенахь, хьуна цаьргара цхьа хьайна хеташ йолу хало бахьана долуш, ахь уф ма алалахьане цаьрга. Уггар хьо царна и оьгӀаз вахана, масалан, ахь церан хьоле, церан гӀуллакхе хьожуш, царна уф а ма алалахьане боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. И уггар кӀеззиг дерг, уггар кӀеззиг дерг ду стагигара, цо шен дена, нанна дуьхьал ала йиш йолуш долу вон хӀуманах. Амма кхин даккхий долчеран хьал муха хир ду тӀаккха? Тахана, масалан, жима къонаха и наркоманашах дӀакхетта, и наркотикаш лелош, и боьха дахар дӀакхоьхьуш хилча, вайна ма хаьа цо шен дена, нанна мел чӀогӀа боккха бохам бо, мел чӀогӀа лазам бохьу цо царна. Мел чӀогӀа доккха зе до цо царна. Маснеха кегийрхошаха, кегий нах бу, шайн и наркотикаша, уьш яа а йиъ, я мала а мелла, шаьш хӀун леладо ца хаьа, шайн нанийна меттигаш бу цара, шайн йишийна меттиг бу, стаг шен зуда йийна меттиг бу, шен накъост вийна меттиг бу. Боккъала а доккха зулам ду иза цаьргара хьадогӀуш дерг. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла оццул хӀуманна тӀехь цхьаьна хьайн деца-ненаца дика хилар, ларлолахьане, уф бохуш долу дош цаьрга ма алалахьане, царна реза воцуш бохуш хилча, оцу кепара зе деш волу стаг хьал муха хир ду аьлла кхечунна тӀаккха. ТӀаккха иштта оцу наркотикашах хьадолуш долу зе хӀун ду? Иза вайна ма хаьара, цхьаннена шеко йоцуша стеган доьналла дохош хӀума ду иза. Стеган хазне а санна доьналла дохадо цо. Амма бусулба стага и цуьнан доьналла дохош хӀуманаш цуьнгара долуш хилча, иза цуьнгара долуш хиллехьа, иза нахана юкъахьа цо дина долу я тоьшалла къобалдеш ца хилла дӀабахана вай салафаш болу заман чохь. Цхьа жимма а дуьхьа нахана хӀинца вайн юкъахьа иза марзделла дисна и тайпа хӀума. Масалан, хьалхалера заман чохь хьадисаш вайн хьадуьйцуш болу, вай салафаш болчу хенахь, мухьаддисинаш болчу хенахь, ахлул хьадис болчу хенахьа, оцу и хьадис передатчикаш юкъахьа, оцу зӀенан юкъахьа и хьадис хьадохьуш верг, царна юкъахь лаьтташ хилла волу цхьаъ, нахана юкъахь яа хӀума юуш яра аьлла, иза вевзина хиллехьа, цуьнгара хьадис хьаоьцуш ца хилла цара. Амма тахана, масалана, и наркотикаш лелош, юха шайн и корта бехча хенахь шаьш хӀун лелайо ца хууша, тӀаккха и мух-муххо лелаш, махулла боьха лелаш болу наха, церан доьналла дуьсур дац. Аша ойла еш имам ШафиӀис аьлла долу дашнах. Имам ШафиӀис аьлла, валлахӀи, аьлла цо, нагахь санна шийла хи маларо, шийла хи дуй, масалан, къаьстина йовхонехьа, хӀоранна а деза-кх иза. И шийла хи маларо сан доьналлан эшам бу аьлла, цхьа хӀума далахьара, валлахӀи, ша дов хийра бен мер ма дацара аьлла-кх цо. Оццул чӀогӀа шайн доьналла лардеш хилла бу вай салафаш. Оццул чӀогӀа шайн доьналла лардеш хилла бу вай дайша. ТӀаккха иза боккъала чӀогӀа боккха бохам бу иза. Иза боккха чӀогӀа бохам бу иза, вай кегийрхошкахь тахана царна тӀебоьллина болу. Амма хьо хьажа волавелча, цаьрца бала болуша, боккъала бала болуш цаьрца нах бан бац. Цхьаболу, цхьа къаьстина, цхьацца вежарий хуьлу, гуттар а сагатдеш. Амма, масалан, Ӏедалахь бу бохуш болу нах хуьлийла уьш, я милцой хуьлийла уьш, шаьш наркотикаш лелош берш, наркотикаш юхкуш берш, тӀаккха уьш хьалоцучу бухк бохуш. ВаллахӀи, шуьца цхьа жимма а бала болуш ма бац и нах. Муххале а дуьхьал шуна тӀехь результаташ яла гӀерта уьш, цхьаъ, масалан, и наркотик лелийна, я наркотика оза а веза, хьавеана цхьаъ каравеача шайна, хӀун олуш ду, дукха. Масалан, девзаш хӀума ду-кх иза, масалан, ахь ши стаг хьавалаве, шаьш хьо дӀахоьцур ву хьо олий. Цо и ши стаг хьавалаво, мотт тухий, бехк балахь а, вацахь а, ша салам делла хуьлийла иза дуьхьал, ша кӀелхьарвалархьама. Юха цара цуьнгара теттина ахча доккхий, тӀаккха бен дӀа ца хуьйцу иза, я, масалан, и догӀу цхьанхьа, валла цхьанхьа чу хуьйцу цара. Зе дуй иза тӀаккха? ВаллахӀи, ду иза доккха зе. Шу тахана АллахӀе ца дерзахь, шу тахана АллахӀе ца дерзахь, и боьхалла Ӏа даийтина, баккъала чеккхе чӀогӀа сийсаз хила мега шу. ТӀаккха дуьнен тӀехь оцу сийсазаллица оцу боьхалли чохь долуш аша дуьне Ӏаддитахь, оцу эхартахь шен чаккхе муха хир ю ма ца хаьа шуна. Оцу эхартахь шен эхартана сагатдан дезаш ма ву бусалба стаг. Ахьа, хьо хӀара дуьнен чохь цхьа кӀеззиг хан бен яц ахь йоккхуш ерг. ВаллахӀи, хӀара дуьнен чохь ахь йоккхуш ерг кӀеззиг хан бен ма яц. ХӀара муьлхха а, хӀара дуьне хьуна валар тӀедогӀур дуй хууш, муьлхха а стаг ву шуна. Керста нахана цхьаьна хаьа шуна билггала шайн валар тӀедогӀур дуй. Амма уьш теша ма-беззара АллахӀ тешна ца хилар бахьана долуш, царна оцу хӀумано пайда бийр болуш бац. Цундела, валлахӀи, АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, аша АллахӀе шайна гӀо а доьхуш, гӀо а доьхуш, АллахӀна Ӏибадат дан деза, АллахӀе дерза деза. Оцу кепара бен ма шуна декъалалла хир яц шуна. ХӀокху дуьненахь цхьа кӀеззиг долуш оцу марзонах, оцу марзонах Ӏеха ма ло, шаьш нахе использовать ма дайта. ВаллахӀи, шуна гонахьа дукхах болуш болу нах, уьш шух беларе, шух самукъаделаре бен ма шуна сагатдеш ца хуьлу шуна. Цхьа кӀеззиг верг, дукха хьолехь хьан да-нана хуьлу хьуна уггар чӀогӀа сагатдеш. Амма кхин дукха хьолехь кхин берш, хьан лулахь берш, хьан юьртахь берш, хьо хьоьх приходаш етташ, хьоьх самукъа а дуьйлуш, ахь лелош йолу пайда боцу хӀуманаш дийцар бен ма кхин хьоьца сагатдеш ца хуьлу уьш. Тахана АллахӀ Ӏазза ва Джалла нана юй, нана, цо шайн доьзал боцучунах мел чӀогӀа сагатдо, оццул а чӀогӀа сагатдеш ву АллахӀ, оццул а чӀогӀа къинхетаме ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн лайшца. АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь вайна билгал дина хилча, и боьхалла хилар, иза хьарам хилар, иза нажас хилар, иза шайтӀан белхаш хилар, оцу шайтӀано шу оцу динах шу гена доккхуш хилар шуна билгал дина хилча, валлахӀи, цунах гена ца довлахь, чаккхе чӀогӀа вон хила мегаш вай. ТӀаккха баккъала тахана вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, хӀара дуьне, хӀара дуьне Ибн Къудамас шайн цхьана жайна чу хьаха ма-дарра, иза муха хӀума ю хьуна аьлча, уггар хьалха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, хӀара дуьне Дала бу адамашна, адамашна. Царна хӀун дуьнен тӀе дахар дӀакхехьархьама делла ду царна иза. ХӀара дуьне, масала, дуьнен тӀехь мел долуш долу хӀума латта вай хьаэцча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀара латта, хӀара латта бусалба нахана хӀокху тӀехь бахархьама, царна цхьа а хало хир йоцуш, паргӀатонехь уьш бахархьама, царна шардина хӀара латта делла. Цул тӀаьхьа хӀокху латтана тӀехь Дала хьуна делла долу ниӀматаш, яаманах ерг хуьлийла иза, молчунах ерг хуьлийла иза, тӀехууш ерг хуьлийла иза, тӀаккха говранах ерг, масала, эмкал ерг, тӀаккха муьлхха а кхин йолу оцу кепара хьуна пайда оьцуш йолу хӀуманаш, уьш шадерг а АллахӀ Ӏазза ва Джалла шайн лайшна, Адама берашна, яъни адамашна АллахӀ Ӏазза ва Джалла делла хӀума ду иза. ТӀаккха бусалба стага иза шена Дала деллачу агӀора нийсонца использовать дан дезаш ду иза. Шен деллачу, шен нийсонца цо иза лело дезаш ду и хӀуманаш. ТӀаккха тахана цундела хьо иштта ца хилахь, ахьа, хьуна Дала деллачун агӀор доцуш кхечу агӀор хьо иза дӀахьийзо волахь, ахь деш дерг зулам хуьлу, ахь дийриг АллахӀан омрана дуьхьалвалар хуьлу хьо. ТӀаккха иштта вайна хаа дезаш дерг хӀун ду. Тахана АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хӀара дуьне вайна ма-хаъара, хӀара дуьне вайна иштта цхьа кӀеззиг хан ю-кх, цхьа кӀеззиг некъ бу-кх иза, оха дуьнен тӀехь вай дӀадоьдуш долу. Хьо дуьнен тӀехь чекхваьлла дӀаваха везаш волу, новкъа ваьлла везаш волу стаг муха хуьлу? И некъ дӀахеда-кх цунна. Цо мел гена некъ беш балахь а, и некъ цунна дӀахедачу бу цкъа маца кхаьчча дӀакхочуш ву и ша воьдучу. Иштта некъ бу хӀара дуьне. ХӀара дуьне, хьуна дуьнен тӀехь дӀахьуш болу некъ чекхбаьлча, цул тӀаьхьа эхарт ду. И эхарт тӀехь лар ца дой хьайн, хьо боккъала дакъазаллехь хир ву. ТӀаккха цундела хьо дуьнен тӀехь дӀавоьдучу хенахь, хьуна Дала делла болу и пайданаш буй, хьайна оьшучул нийсачу агӀор лело безаш бу ахь иза. Хьайна оьшучул нийсачу агӀора лело безаш бу ахь иза. ТӀаккха иштта Ибн Къудамас масал ма далдара, масалан, стаг хьаьж дан воьдучу хенахь шен эмкал муха кечйо цо? Шен эмкал кечъе, шен оьшург новкъахь хьа а оьций, дӀавоьду иза. ДӀавоьдучу хенахь, иза нагахь санна, кхин совнах дега ца лелаш, дӀагӀахь, шен воьдучу дӀакхочу иза. Амма ша новкъахь дӀавоьдучу хенахь, эрна аренахь я гӀамаршкахь саца а сецна, оцу шайн эмкалан ца оьшург шайна тӀе кечдан иза волахь, цунна тӀе цхьацца кӀадинаш тӀетуьйший кечъеш иза Ӏе волахь, цуьнан царна хила болу цуьнан накъостий дӀабоьду аьлла цо. Цуьнан хила болу цуьнан накъостий дӀабоьду, цул тӀаьхьа хӀун хуьлу, и ша вуьсу оцу гӀамаршкахь, оцу эрна аренахь. Ша вуьсу иза, акхарошна яа хӀума хуьлий. Акхарошна и ша вуьсча, цунна хьан гӀо дийр ду юххехь накъостий боцуш? Оцу кеппара ду хӀара дуьне. ХӀокху дуьненахь хьо АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьайна омар динчунца бусулба нахана гӀоьнча а волуш, бусулба нахана юххе дӀахӀоьттина, ахь хьайн дахар дӀа ца хьой, хьо шайтӀанна, цуьнан куьйга кӀел гӀур ву хьо. Хьо шайтӀан куьйга кӀел гӀахь, ахьа хьайн эхарт галдоккхур ду. Иза тӀаккха, валлахӀи, тахана боккха лазаме хӀума ду иза, доккха лазаме хӀума ду иза. Иштта Ӏеламнаха ма-аллара, дуьне лохуш волу стаг вуй, дуьне лохуш волу стаг, цуьнан масал дуьйцучу хенахь, хӀорда чуьра хи молуш волу стаг санна ду цуьнан масал аьлла. Цо иза дукха мел моли, цо и дукха мел мола, кхин чӀогӀа хьагло иза. Кхин чӀогӀа хьаглуш ву иза, тӀаккха и чӀогӀа хьаг мел ло, тӀаьхьара цуьнан хӀун хуьлу? Ле иза. Лей дӀаволу иза. Хьо дуьрхи мийларх хьагал дӀаер ма яц цкъа. Оцу кеппара ву дуьненах, дуьненан марзо Ӏовша тӀаьхьаваьлла волу стаг, дуьне лохуш волу стаг. Хьуна Дала хӀара дуьне хьуна делла цо. Цхьа а шеко яц, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуна делла ду хӀара дуьне. Хьо дуьненахь хьуна Ӏен меттиг елла АллахӀ Ӏазза ва Джалла, даа а, мала а делла. Амма ахь иза и леладар, ахь иза муха хьаэца дезаш ду? АллахӀан муьтӀахь хиларца, АллахӀан Ӏибадат дархьама, хьайн пайдехь хир долчу агӀор лело дезаш ду ахь. Ара АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьарам дина долу хӀума, хьо оцунна чу кхийда везаш вац. Хьо оцу чу кхийда волахь, хьо тӀаьхьара хӀаллакьхир ву. ВаллахӀи, иштта хӀара насихьат дара кегийрхошна къаьстина, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла шен нийса некъа тӀе нисдойла шу вай дерриге. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна нийса кхетам лойла. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна и нийса некъ гайтина, оцу нийса некъа дӀадахьа ницкъ а, собар а лойла. ТӀаккха юха, валлахӀи, шаьш нахига шаьш использовать ма дайталаш, кегийрхой, вежарий. ВаллахӀи, баккъалла сагатдеш хьахош ма ду хӀара вай хьахош дерг. Вай кхул хьалха хьаха ма дарра, хьуна гонахьа болуш болу нах хьоьх белар бен, кхин цхьанний хӀуманца бала хир бац хьуна церан. Я, масалан, кхин болу цхьацца Ӏедал белхахь берш, хьо цунах юхатугӀу бохуш берш, хьоьх результат бен, кхин цхьа а бала бац хьуна церан. Хьоьгара ахча даккха, я хьо, масалан, цхьанхьа вен чу кхосса а бен. Цундела хьо я АллахӀан мостагӀашка, я хьоьца хьагӀ йолуш болу нахе использовать ма вай. АллахӀан дине верза. АллахӀан дине вирзича бен хьуна марзо карор яц хьуна. ВаллахӀи, хийла иштта цхьа бусулба ваша вара вевзаш. Шен долу дахарехь оцу наркотикаш лелош хилла вара иза. Амма бакъ ду, цхьана хьехамо кхетам чу валийра ша боху. Цхьана бусулба вашо беш болу хьехамах, хӀай дуьнено Ӏехийнарг аьлла буьйцуш болу цхьа хьехам бара боху цо дуьхьал. ХӀай дуьненах Ӏехавелларг бохуш дуьйцуш. ВаллахӀи, ша и хьехам хезча хенахь, шен ша долу дахар хийцаделира боху цо. Шен ша долу дахар шен кийра текалбелира боху цо. Ойла еш, цхьа кӀеззиг болу хьехамах пайда хилла оцу бусулба вашана. Иштта нагахь санна шу хӀокху дуьненах шаьш Ӏеха а ца дойтуш, АллахӀан дине ца дерзахь, иза во чеккхий хила мегаш ю иза. Лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ша реза а волуш, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀаккха нийсонан тӀехь кхалхар лойла вайн. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. И байракхаш хьокъехь, иза дукха даха деш жоп лур дац вай, доцца аьлча ша байракх, иза хӀора махка я хӀора къабилат, я, масалан, цхьана жамаӀати, церан уьш билгал бохуша, церан Ӏаламат ю иза. Иштта хилла ду и Делан Элчан заман чохь, Ӏалайхиссалату вассалам, дукхахьолехьа, тайп-тайпана хилла долу тайпанчий, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, эскар юккъахьа, церан тайп-тайпана байракхаш хилла. ТӀаккха тахана байракх ша, иза ислам динан Ӏаламат йолуш иза лелаш хилча къаьстина. Яъни тӀагӀутца ассоциироваться деш иза мел йоцу, иза и байракх динехь мегаш ю и байракх, Ӏаламат санна. ТӀаккха иштта кхин а хӀун ду, масалан, муьлххачу махкахь бусулба волуш паччахьо, то есть хьан тӀаьххьара хилла волу паччахьо, цо билгал йина хилла йолу Ӏаламат, яъни байракх, и байракх оцу къоман юкъахь лелаш хиларх, цхьа а динан дуьхьал догӀуш хӀума дац. То есть тахана, масалан, хьаоьцу вай, дуьххьара цхьа паччахь ву, бусулба паччахь ву, цо билгалйина байракх ю. И байракх, и паччахь дӀаваьллачул тӀаьхьа кхин паччахь веана, кхин амир веана, кхин валиюл амр веана, цо кхечу кепара и байракх и юкъаяьккхина. Цул тӀаьхьа вогӀучо кхечу тайпана яьккхина. И тӀаьххьара волчо и шариӀатца хьукам деш волуш, яъни иза бусулба паччахь вевзаш волуша, цо юкъаяьккхина йолу байракх, иза бусулба динехь мегаш ю иза, лело мегаш ду иза. То есть тӀаьххьара, масалан, хьан махкахь тӀаьххьара хилла йолу байракх, иза тахана бусулба нахана и шен байракх ларарх, цунах цхьа а новкъа долуш хӀума дац, иза доцца хьахийча ду цунах дерг, валлаху аӀлам. Мегар дац, Ӏуьйра ламазца делкъа ламаз дан мегар дац, хӀунда аьлча уггар хьалха Дала Къуръан чохь ламазан хенаш юьйцучу хенахь, ламаз дуьйцучу хенахь: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا», аьлла. Дала ламаз хӀора бусулба стагана шен-шен хенашкахь билгалдина, шен хенашкахь ду иза аьлла. ТӀаккха иштта мусафирийн хьокъехь вай хьахаделча, мусафир хьокъехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисашкахь билгалдина, АллахӀ Ӏазза ва Жалла Къуръан чохь мусафирана, цунна новкъахь ламаз дар, марха кхабар атта дина. Амма иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна и хенаш билгалдина, муха дан мегаш ду, муха тӀеттӀаоза мегаш ду билгалдина. То есть делкъа, малхбуза ламаз, хьо мусафир валахь, новкъахь дӀавоьдуш валахь, вовшах тӀеттӀаоза йиш йолуш ду. Малхбуза, яъни маьркӀажа а, пхьуьйра ламаз а вовшах тӀеттӀаоза йиш йолуш ду. Ӏуьйра ламаз шен хеннахь бен ма кхечу хенахь дан йиш йолуш дац. ТӀаккха иштта делкъа ламаз хенал хьалха дан йиш йолуш вац хьо. Делкъа ламаз хенал хьалха дан йиш йолуш вац хьо, хьо мусафир валахь а. Амма хьо ара валли, хьо новкъа валли ма делкъа ламаз хан ца хилахь, хьан муххале а дан йиш яц. Хьо новкъахь дӀавоьдучу хенахь поезд чохь хан хуьлий, масалан, ламазан, оцу поезд чохь дийр ду ахь и ламаз. ТӀаккха хьайн ницкъ кхочу барамехь къилбехьа верза а хьаьжна. Иштта хьайн ницкъ кхочу барамехь дӀахӀотта а хьажа веза хьо. ДӀахӀоттар, хьо воьдуш волуш, лаьтташ ницкъ балахь, и дӀахӀоттар иза рукн ю ислам динехь. ТӀаккха я, масалан, хьо новкъахь делкъа ламаз хан хилла, хьо мусафир ма вуй, кхин хӀума ца хилча хьо мусафир ву, делкъа ламаз хан хилли хьо новкъа ваьллехь, поезд чу дӀавоьдуш валахь. Иштта чохь оцу юкъахь, суна ца хаьа, хӀинца муха хуьлу поезд йохьан, цкъа мацах 10 шо хьалха ма, масех сахьт даьлча поезд новкъахь са ца соцуш, хан хуьлуш дара-кх и шадерг. ТӀаккха оцу юкъахь хьуна делкъа ламаз дан хан хир яц боху, иза тамашийна хӀума ду иза. ТӀаккха муххале хьуна делкъа ламаз, малхбуза ламаз вовшах тӀеттӀаоза йиш хир ю хьан. Малхбуза ламаз, делкъа ламаз иштта дац дан йиш хир ю хьан. Валлаху аӀлам. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьайн волчу махкахь цара билгал яьккхина йолу хан юй, нагахь санна иза цхьа, муха эр ду хьуна, программица йогӀуш яцара аьлла а доцуш, цхьа билгал цара и хан нийса еш яц аьлла шуна билгал даьлла хӀума дацахь, цара шуна билгалйина хенашца дан деза ламаз. ТӀаккха, масалан, масал далийча, туркойн махкахь Ӏуьйра ламаз дукха хьолахь даиман шен хеннахь азан деш ду, амма мархий баттахь, масалан, цхьа сахьт тӀехь узу цара. Иштта чохь цхьа сахьт хьалха хила йиш йолуш ду-кх иза. То есть бусулба стаг нагахь санна шен ницкъ кхочуш валахь иза дуй, и хан билгалъян. Иза билгалъян хьаьжча дика хир ду, и шен цхьа шеко йолуш хӀума далахь. Амма в общем, хьо Ӏаш волу меттехь билгалйина йолу хенашца ламаз динчхьана иза хӀума тӀедер ду, валлаху аӀлам. То есть программашца дерг суна ца хаьа, и программаш нийса хуьлу, ца хуьлу. Цундела хьан махкахь лелаш дерг дац, цунна тӀетевжина хӀума дича, иза гӀолехь хир ду аьлла хета, валлаху аӀлам. Валлахь, цигахь хьуна билгал хууш дацахь, хьо цигахь соцуш ву я вац. То есть масал далийча, суна масал дало атта масал эр ду-кх ас. Хьо, масалан, лечениена вахана-кх хьо цига, операци вахана. Хьуна хьо маца юхавоьду ца хаьа. То есть хьайн операцина хьо юха вахалца хьо мусафир ву-кх цигахь. Иштта оцу кепара кхидолу хӀуманаш цунна тӀехь ду, валлаху аӀлам. ШайтӀан мекарлонаш гӀийла ю бохуш дерг, вайна ма-хаъара, иза дукха хьолехь цо васвас дарца бусулба стаг Ӏехош ма вуй иза. ТӀаккха и васвас дарца иза бусулба стаг Ӏехало, и ю цунна цо лелош йолу мекарло. Хьо нагахь санна хьайн дин тӀехь цхьа шеко йоцуш чӀагӀвелла хилча, хьо васвас дӀахьийзор вац. ТӀаккха шайтӀано адам Ӏехадарх, цунах йолуш йолу, муха вай дон, цунна бахьанашах цхьа бахьана ду-кх иза боьхалла цо нахана юкъахь яржар. Масалан, и риджс, корта бахош йолу хӀума. ТӀаккха и шайтӀан мекарло гӀийла ю алар, хӀинца кхунна царна ахь хӀотталой иза аьлча, со цунах тида йиш ю дера, цхьа шеко яц, шайтӀан мекарло ю иза, хӀо цунах, амма вайна ма-хаъара гӀийла ю-кх иза. То есть иза, и цхьа бахьана ду-кх иза, цунна бахьанашах бахьана ду-кх иза, цо адам галдоккхуш долу, цо адамна васвас деш, цо адамна и боьхалла хазъеш. И боьхалла хазъеш ду, и тӀаккха цхьа шеко яц иза, бусулба стагга иза цхьа жимма ойла еш хилча, Дала бохучунна тӀехь, цунна зе де дац оцу кепара долуш долу хӀуманаш. Делахь а дукха хьолехь бакъдерг аьлча, чӀогӀа халахеташ хӀума ду иза, оцу боьхаллишна чу эгнаберш, уьш цхьа юхабовларна дац, уьш чӀогӀа хала хуьлу-кх царна иза къаьсттина, чӀогӀа хала хуьлу иза. Дала цхьа къинхетам бина, уьш нийсонна тӀе ца балийча. Амма цхьа шеко яц, хӀо дог дилла ца деза, уггар хьалха церан гергарчу наха, масалан, царна доӀа дан деза, хьехам бан беза. Амма шайтӀан гӀийла мекарлонашах цо лелош долу хӀуманашах дуй иза, аса дер ду. Иза цхьа жимма стаг чӀагӀвеллачхьана иза цунах юхавалур волуш. И азартный играша, иштта кхийолу вай дуьххьара деш долу аятангахь ма-хиллара, иза шайтӀанан белхашах цхьа болх бу иза, нажас, боьхалла ю иза. Цхьаболу Ӏеламнаха, ша непосредственно, масалан, и азартный игра дуй, иза, масалан, хьатӀа санна, нажас ду иза, дац аьлла. Иза а цхьаьна дийцина цара. Масалан, иза наркотикаш вай йийцина йолу, цхьаболу Ӏеламнаха боху, Шайхул Ислам Ибн Таймийас хьахийна къаьсттина, масалан, гашиш ю, например, гашиш уьш, и хьахийна-кх цо. Иза оцу, хӀо цунах, оцу маларал боьха ю иза аьлла. ТӀаккха и даже юха цул тӀаьхьа цхьаболу Ӏеламнаха разногласие ден тӀехь хилла боху цо. Иза хӀинца малар санна, иштта ваха Ӏаналуш йолуш хӀума санна, и санна нажас ю иза я яц аьлла. Муьлхха а церан нийсо дерг, и муьлхха а иза боьхалла хилар билгалдина цо. ТӀаккха иштта Шайхул Исламас хӀун аьлла, вай хьалха ца деш дисинчунах дора, бусулба нехан иджмаъ ю, бусулба нехан барт хилла хӀума ду аьлла, муьлхха корта бахош йолу иза хьарам хилар, масалан, хуьлийла и гашиш хуьлийла иза, я хуьлийла иза молха хуьлийла иза. И мегаш ду бохуш волу стага, иза хьанал ду бохуш волу стага, иза малар санна хьарам дац бохуш иза валахьа, иза цуьнга тоба дойтур ду боху цо. То есть дин чуьра араваьлла стагиг тоба муха дойту, иштта тоба дойтур ду, цо тоба дахь, тоба къобалдийр ду, ца дахьа, и стаг вуьйр ву аьлла, дин чуьра араваьлла стаг санна, оццала боьхалла хилар гойту цо. Ткъа оцу юкъа йогӀуш ю и азартный играш. Азартный играш даккхий къиношах къа ду иза. Иза даккхий къиношах къа ду иза. Нагахь санна ахь тоба дина иза Ӏад дуьту, цхьа шеко яц, АллахӀ Ӏазза ва Джалла ахь тоба дина Ӏаддитина долу къиношна хьуна гечдеш ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀан къинхетам боккха бу, хӀо цунах, «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله». Ай, хӀай, шайн синошна зе дина хилла болу нах, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, аша АллахӀан къинхетамах дог ма диллашне, АллахӀа ша мел долу къиношна гечдеш ву шуна ша боху. Ахь тоба дина, оцу къине хьо юхаверза, юхаверзар вац со аьлла чӀагӀо йина, хьо цунах дӀаваьллий, цунах юхаваьллий, хьо АллахӀ Ӏазза ва Джалла гечдийр ду хьуна иза, цхьа шеко яц. Амма азартный играш иза даккхий къиношах къа ду иза. Валлаху аӀлам. Иза ахь хьайн къамел царна билгалдаьккхи иза. Цхьа шеко яц, и хӀун бийр цунах, казино чу вахана, ахь ставкаш йичи, ахьа берзан цӀена бевлла леташ болчарна ставкаш йичи, хӀокхо выиграть яхьа, хӀокхунах дуьллу аса ахча бохуша, шадерг азартный играш ду уьш. Цунах цхьа башхалла яц цунах юкъахь. И тоба нийса дарна, цуьнан шен бехкамаш бу. ТӀаккха оцу бехкамашха уггар хьалха цо ша латийна долу къа дуй, цуьнга ша юхаверзар вац аьлла, цунна Ӏазм хилар, чӀагӀо йина хилар иза. Яъни ният хилар цунна дуй цунах. Иза а ду, иштта ша динчун дохко ваьлла хилар а ду. ТӀаккха, яъни ша латийна долу къа цунах дӀавалар ду-кх, цунах юхавалар ду-кх, АллахӀе шен гечдар деш, тоба дина, АллахӀе тоба дар бохуш дерг, АллахӀе ахьа дина долу къиношха, я АллахӀ, аса къа латийна-кх аьлла, суна гечдехьа аьлла, со кхин оцу къине верзар вац-кх аьлла. Масалан, оцу кепара хьо цунах юхавалар. Иза, и ду-кх и тоба. Къа ду. Бусулба нахана йохка хьожуш вац ша боху, гой хьуна цунах хӀун бу. Йохка мегаш, йохка возможно, цунах юхка боху ма ду иза. Даже цу керста нахана юкъахь йохка мегаш, керста нахана юкъахь йохка мегаш дац иза. Дала, масалан, бусулба нахана хьарам динарг и керста нахана хьарам ду. ТӀаккха цундела муххале а и тайпа наркотикаш яржош, юхкуш лелош волу стаг вуй, цунна латтана тӀехь бохамаш беш волу стаг муха хуьлу, латтана тӀехь бохамаш беш, бусулба динан, бусулба нахана, АллахӀ динана, тӀаккха хӀокху латтана тӀехь бохам беш волу стага хьукам ду аьлла Ӏеламнаха. Иза хӀун ду? И стаг вер ду иза. Цуьнан хьукам иза ду иза, хӀунда аьлча боккха бохам бу цара беш берг. Цундела, валлахӀи, боккъала а дуьйхьна, АллахӀе тоба дина юхавалара насихьат ма ду вай и хоьттуш волу оцу вешин. Хьалха сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетамах ма дохийла вай. Цхьаьна генавала веза и стаг уггар хьалха ша, шайн сий лардархьама. Цунна вай ца дийцча ма хаьа, тахана, масалан, уьш хӀинца и лелош берш хьалавоцуш хилча, цаьрца машен чохь хилахь, и санна, уьш санна хьалавоцур ву и стаг. Уьш санна чувуллур ву иза. Хьо юкъара хьакъестор ма ваций. ХӀоцунах генавала веза и стаг церах. Гена ца валахь, вайна хьагуш дерг хӀун хир ду? Нахана хьагуш дерг хӀун? И стаг цара лелош дерг лелош хир ву-кх иза. ТӀаккха иштта, масалан, вай дӀабахана салафший, церан Ӏакъида жайнаш чохь дуьйцучу хенахь, масалан, хьайоьсу имам Ахьмада шен сунна жайна дуьйцучу хенахь, бусулба нехан вай муха хила дезаш ду дуьйцучу хенахь, вай тӀаьхьа тасадалар, вай тасадалар Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш тӀаьхьа хилла болчу хӀуманах, вай ахӀлу бидӀатах гена довлар, бидӀат лелош болу нахана гена довлар, цаьрца вахьа ца хьийжар, цаьрца къамелаш ца дар царна хьахийна-кх цигахь. ТӀаккха тахана кхин йолу боьхалла лелош волу стага иза царна иштта генавала везаш ву иза. Царна иштта генавала везаш ву иза, церан декъаха иза ца хилархьама, валлаху аӀлам. Хьан накъост наркоман валахь, уггар хьалха цунна дӀакъастале, цунна хьехам бан беза иза, нийсонна тӀе вало хьажа веза. ТӀаккха хӀоцунах, то есть дӀататта, генавала цунна сихвала ца веза. Муххале кхето хьажа веза. ТӀаккха иза хӀуъа дича кхеташ вацахь, и хьажар яр дуй, масалан, хьан стаг Ӏадвитар, хьо реза воцу дӀагайтар ду-кх иза. Къаьстина цунах цунна цхьа асар хир ялахь, иштта чохь цунна гена волу цхьа билггал йолу заман. ТӀаккха юха волуш вацахь, хьо оцу стагана гена ца ваьлча, хьан кхин дан хӀума дац. АллахӀ реза хуьлда. И хьадис шеко йоцуш дика масал ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дикачу накъостийн масал дуьйцучу хенахь, иза Ӏатар духкуш волу стагах масал далийна-кх цо. Хьан накъост, масалан, Ӏатар духкуш волу стаг хиллехьара, хьуна цо хьуна и Ӏатар делла, хьан самукъадоккхур дара, хаза хьажа йогӀуш йолу. Я цо хьуна и ца делча, хьо цунна юххехь леларца, цуьнгара и хьажа хьуна тӀеяьлла, хаза хьажа йогӀур яра хьоьх, аьлла цо. Иза дика накъостан масал ду цо далийнарг. То есть, хьо дика накъостца хьо лелаш хилахь, хьуна цуьнгара цхьа пайда боцуш хир вац хьо, цхьа шеко йоцуш. Амма вон накъостийн масал далочу хенахь иза эчиг пхьарранца масал далийна-кх цо. Эчиг пхьарра, цо шайн и эчиг цӀергахь цӀе йой, оцу тӀе жӀаьвнаш ечча, кувалдаш ечча, масалан, цо и тӀехь болх бечу хенахь, цо тӀехь и болх бечу хенахь, хьо цунна юххехь накъост хилла Ӏачу хенахь, я хьуна и сунаш кхетий, хьан тӀера бедар ягайо, я оцу цӀерах хуьлийла иза, я оцу чохь йолу оцу хьацар и боьха хьажа йогӀу хьох. Оцу кепара тарвина. То есть хьо чӀогӀа цӀена вара, хьо дика вара аьлла, хьо лелаш хилар хьуна юххера накъост, хьан накъоста оцу кепара вала, хьо цуьнца оцу кепара накъост лелаш хилча, хьуна цуьнгара цхьа зе ца хуьлуш дуьсур дац. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн далийна чӀогӀа дика масал ду иза. Ма, валлахӀи, иза нагахь санна собаре хилла, цунна чекхъяьллехь, иза нислур вацара техьа аьлла. Иза цхьа хӀума билгалдала лаьара суна. ХӀинца и наркоман дукха хьолехь, вайн бевзаш болу наркоман, уьш муха хуьлуш бу? Къаьстина чӀогӀа жӀов етташ лелаш болу нах хуьлу, я маха тухуш берш хуьлу уьш, я ламаз деш ца хуьлу уьш, я марха кхобуш ца хуьлу уьш. ТӀаккха цигахь цара лелош йолу наркотики хьо ца хьаьжчи, цара ца деш долу ламаз ма дуй, уггар доккхох дерг, и дин чуьра аравоккхуш волу хӀума ду иза. Иштта нагахь санна и цуьнан цӀийнда валахь, цунна муххале мегаш дац цуьнгахь Ӏа. Амма дика ду, допускаем, масалан, Цуьнан цӀийнда ламаз деш ву шен-шен хеннахь, масалан, марха кхобуш ву иза, делахь а, наркотикаш лелош ву-кх иза. Цунах юхаволуш вац иза, цунах, масалан, зе ду царна долуш. ТӀаккха цхьа билггал цхьана хен чохь и цуьнан собаре хилла чекхъяла. Ӏеламчу наха ма олуш дерг хӀун ду иза, цхьа дуьххьарлера заман чохь собаре хилла чекхъяла хьажа олу хьайн цӀийндена доӀа деш. Хьайн цӀийндена доӀа деш, хьайн цӀийндена хьехам беш. Оцунах. ТӀаккха иза Ӏанне Ӏаш вацахь, просто дӀагӀо, дӀа а яхана жима хьайн да-нана долчохь хан яккха юха ца йогӀу олий. ТӀаккха муххале а юхаволуш вацахь, цуьнан бакъо ю, цуьнан бакъо ю ша йита ала ю. ХӀунда аьлча, вайна ма-хаъара, ну, в общем, цуьнан бакъо ю-кх иза. Ю дера, хьарам ма ю иза цунна. Хьажалахь, цунна хьарам юй иза? Масалан, и наркотик яцахь, сигарет, тайпа хӀума ю-кх иза, масалан. Сигарет хьарам хилла дац, цхьа шеко дац. Цхьаболчара иза карахӀат ю бохуш дийцина, иза бух болуш хӀума дац, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь: «لا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة», боху, шайн куьйга шаьш хӀаллакдаре ма кхиссалаш боху. Оцу кепара йолу и хӀуманаш уьш бусулба стага хӀаллакхиларе кхуьйсуш хӀуманаш ю иза. Дала хьуна хьан дегӀ дикачу агӀор делла хьуна. Дала хьуна Ӏазза ва Джалла билгал дина хьуна дуьненахь хьуна пайденна хӀун ю, зене хӀун ю. Хьуна Дала зене йина йолу хӀума, хьуна хьан дегӀана зе деш йолу хӀума хьо цунах юха ца валар, иза лартӀахь хӀума дац иза. ТӀаккха и хьан дегӀана зе деш ялахь, оцу кепара хӀума. Да, суна цигахь уггар дика масал кхин хӀун хета, шайн дайна хьалха тосур ярий цо, масалан, цхьаболчара олу-кх хьуна, сигареко суна ца до зе, я, масалан, насвайно суна ца до. Ахь хьайн дайна хьалха узур ярий сигарет, хьайн дайна хьалха, масалан, насвай тосур ярий ахь? Яцара. ТӀаккха хьуна оцунна царна билгал долу. Иштта вай кхул хьалха хьан хир-кх хьуна, и цхьадолу хӀуманаш, стеган доьналла дохош долу хӀуманаш дуй? Иза, и цуьнан доьналла дохош далахь, муххале ма ду цо и Ӏаддита дезаш. ТӀаккха тахана, хьуна хаьа, хьо шариӀатта дӀа а хӀоьттина, хене волу я ца волу. Хьайн чаккхе муха хир ю хууш ву хьо? Дала Къуръан чохь: «وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض» ца боху? Сихо елашне, АллахӀан къинхетаме сихо елашне ма баха. Ялсамане кхача сихо елашне, ялсамане ю иза, ша шен чуьра бошмаш, ша ялсамане йоккха йолуш, чуьра бошмаш яккхий йолуш, стигланаш латта а санна, шуьйра йолуш йолу. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьоьга хьайн паргӀатта, хӀоца кхана шариӀат дӀахӀоттийча, ас тӀаккха Ӏаддуьтур дора къинош бохуш хьоьга иштта лела ма ца аьлла, АллахӀа хьуна омар ма дина, сихо е баха хьоьга. Хьуна ца хаьа хьайн чаккхе муха хир ю. Хьайн чаккхе хьуна муха хир ю хьуна ца хууш хилча ахьа, муьлхха а хьуна къа деш долу, ахьа къа латош долу хӀума хьо цунах гена вала везаш ву хьо. Ткъа хӀунда аьлча и кегий къинош тӀехь хьо даиман лаьтташ хилча, оцу кегий къиноша хьо тӀаьхьарий доккхачу вуьгу. ТӀаккха бусулба стагана иза цо ойла еш хӀума ду иза.